Inpui Naga Baptist Churches Association tuang Women Department rui lakmei Third Women Conference Legacy of Christian Women twmei latdyn bangc khou Noney District tuang New Kabuikhulen Baptist Church, Hauchong Subdivision khou kahouh kan the. Zaeng nei thum tatkei nimei conference khou hei ntumei nunc tuang health lam khou workshop bammei, choir competition kazauhna kamung azuh nai puni. Mi tuang conference khou hei Naga le Manipur State khou rui Inpui tribe tuang church chuihna kanei khou rui delegates chingkhat phay panguh bu rui kadam la bam e. Conference hei ntumei nunc tuang bumaengh panty akhatni hakchang panty khou kaluan thaumei nai khang langlou tuang e twna conference tuang finance chairperson Luriang Khumba rui sa kan e. ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯁꯤꯡ, ꯔꯤꯁꯣꯔꯁ ꯄꯔꯁꯟꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ